Hola mis amigos suscriptores, estamos aquí en un nuevo video donde yo, Valentina, les voy a enseñar cómo hacer un super mega slime. Lo primero es un bowl, segundo es una cuchara, tercero es echar un poco la cantidad que quieran de esta plasticola. Bueno, se ve al revés, pero bueno. Después le echan espuma de afeitar. Bueno, yo tengo la Nivea o puede ser la Gillette, cualquier marca. Revuelven con la cucharita. De ahí le echan un poco de Ariel y revuelven. Yo no lo tengo acá a mano para mostrárselos, pero el Ariel embotellado, no suelto porque es el que nos sirve. O sí, pero para que le salga con el suelto tienen que echarle activante bórax o borato. Ahí revuelven el Ariel y si no les salió con el Ariel que tienen, le echan un poco de bórax o borato. Que yo le tuve que echar porque no me salió con el Ariel suelto. Pero con el Ariel embotellado les va a salir muy bien. Este es el slime que a mí me salió. Bueno, este es todo el video por hoy. Pero después subo más videos. Suscríbanse a mi canal. Yo sí estoy, no me acuerdo cómo estoy. Pero con este video suscríbanse, aprieten la campanita y les van a llegar mis notificaciones. Cada like que dejen va a servir para que yo en mi próximo video los nombre por el video. Los voy a nombrar con nombre y apellido por los likes o comentarios que me dejen. Con el nombre y apellido. Bueno, chao, este es el video por hoy. Chao. Receta de slime.